Tapi dipercepat. Kita ke atas nih. Tunggu. Mari dulu. Alkitab ini berisi firman Tuhan yang menjadi kebenaran bagi kita. Biarlah firman Tuhan ini menjadi pelita bagi kaki kita dan terang bagi jalan kita. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya. Mampukan kami untuk selalu hidup dalam firman-Mu dan selalu menyaksikan firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Salib ini adalah lambang keselamatan kita, di mana Yesus Kristus telah disalibkan untuk menebus kita dari maut dan kematian, sehingga kita menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Yesus berkata, "Barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikuti aku, ia tidak layak bagiku." Ya Tuhan, mampukan kami untuk selalu setia memikul salib-Mu. Lilin ini adalah simbol terang dan sukacita. Biarlah hidup kita selalu diterangi oleh kasih Kristus. Jemaat yang dikasihi Tuhan, pada minggu hari ini kita bersukacita di mana anak-anak kita akan menyaksikan imannya. Kiranya Tuhan memberkati kita. Dengan sukacita kami mengucapkan selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Kita bernyanyi. Jemaat duduk. Hambuna kadongan saha porseaon, tamado hita mandok moleate tu de batanga pardinggan basai, ala di loas dope hita marsaor di bagas curona nabadiaon, laos di minggu sadarion, patu paun di huriata do ulaon makati dakon ha porseaon, tu yanakon di huriata naung marsiajar di bagasan sataunon, atong taparade marohata mamuji dohot pasangapon de mata, marende mahita.
Mar hiti-hiti goarni di mata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Biar mida Jehovah do parmulaan ni habis suhon, maruli habis taran na sumurung do sude, akan na mangulah hosa, hot do baritanai rodi saliling nilileng na. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, asi maruham dihami, aidang terbaik kami mabay manangaha, molo sohodongan nami. Dibaheni, saya lehon madihami roha banua gijang, asa tau hami manimbangi, dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami, asamian hami di bagasako, dohot di bagasan hatam, marhiti-hiti anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mo patik ni demata di minggu tasadarion, tersurat di poda manang Amsal sada ayat pitu. Biar mida Jehovah do parmulaan ni parbinotoan, alayang go halak na oto, manoisi hapistaran dohot pangajaran. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita tu demata, laho mangulahon patik naib. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Kita masuk renungan situasional. Jemaat yang dikasihi Kristus, kita menghadapi dan menjalani berbagai macam situasi kehidupan. Tetapi satu hal yang menjadi pegangan dan ketetapan iman bagi kita, Tuhan yang menjaga dan memelihara hidup kita. Tuhan itu baik, Ia adalah tempat pengungsian pada waktu kesusahan. Ia mengenal orang-orang yang berlindung kepadanya. Tantangan dan pergumulan, persoalan ekonomi, masalah pekerjaan, sakit penyakit, dan berbagai tantangan kesulitan lainnya, itulah yang kita hadapi saat ini.
Hadapi dan jalanilah di dalam iman dan pengharapan kepada Tuhan Yesus. Dia selalu setia menyertai setiap orang yang percaya kepadanya. Kasihanilah kami ya Tuhan, kasihanilah kami, sebab kepadamulah kami berlindung, dalam naungan sayap-Mu kami aman dan tentram. Minggu hari ini menjadi momen berharga bagi kita, terlebih kepada orang tua dan pelajar sidi yang akan menyaksikan imannya, supaya semakin berakar, bertumbuh dan berbuah di dalam Kristus. Ya Tuhan, mampukan kami supaya kami kuat dan teguh, kiranya hikmat dan kebijaksanaan dari Tuhan juga yang memampukan kami mendidik dan membesarkan anak yang Tuhan anugerahkan kepada kami. Firman Tuhan mengatakan, "Hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, dan biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku." Janganlah kiranya kasih dan setia meninggalkan engkau. Kalungkanlah itu pada lehermu, tuliskan itu pada loh hatimu. Maka engkau akan mendapat kasih dan pengharapan dalam pandangan Allah serta manusia. Tuhan memelihara kita seperti biji mata. Dalam naungan sayap-Nya kita aman dan tentram. Amin. Huriani tuhata tato poti madosata nagodangi tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa sinyiroham disaluhut hami halak pardosa. Alani idom bain na hupasirip hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami. Tung na jojo do hami manimbil sianak kadalan munabadia. Songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami haidang di halomon roham hamatian ya kapar dosa alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu si sama saluhut hage duhon nami dohot pangalosion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus saya pahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogo oniton di porbadia asa tarapul situ rohanami manjauho asa paptun tigor jala daulat hami marpangalaho baen hasangapon di guar munabadiai amin baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosata nunga pola hupasisi songon obun akka pangalosim jala songon obun manorop akka dosam say mulak mahotuau ayaw dosi paluaho hasangapon madi debatana di kijang amin. Jesus
Turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di buku Heber bidu 10 sada ayat walu sahatu ayat 10 onom. Hinorhon ni hapor siaon do mangoloi si Abraham dung di jauh bukas tutano si jalo onna bahen tiat-tianan. Saut do ibana bukas soadong di boto si topotonna. Hinorhon ni hapor seaon do ibana hinomit di tano, naung di parbaga-baga tu ibana, songon di tano ni naleban. Undung-undung do diingani rapon si Isak dohot si Jakob, donganna panean di baga-baga na sasadai. Ai di paimai madohuta nang marojahan nahot, na pinadean jala pinauli ni debata. Laos di honorhon ni hapor seaon do di jakon si Sara gogo manubuhon poparan maralon timboni umurna, ala haposan di rohana namar baga-baga hotsa. Di bahen itu budosian na sasadai, naung mate dohonon, nasa torop ni bintang di langit, nasa godang ni rihit di topi laut, naso dapot bilangan. Di bagasan hapor seaon do mate nasida sude, dang sanga di jalon nasida baga-bagai, siana dao nama tetap jala di halason, na di parhatu tutu, pangisuna jala di pasolat nasida di tanoon. Marhite-hite padok nasida si songoni di tariason, panjalahi do nasida di parsambuluan. Aut diingot roha nasida tano naong tina di dok penasidai, sanga do nasida tulak tusi. Alay na dumenggan do di halunguton nasida, ima na di banuagi jangi. Di baheni, dang di hailaon de bata nasida, na olo do ibana guaron de bata nasida, ay nunga di pauli di nasida sada huta. Ido sahatna, martua do na tumangihon hata ni de bata, jalan au peopsa. Amen. Tidakon mahapor siyaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siyaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suhatu dosan, na tumopalangin doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sesadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabean siamton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua torudung di tanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, doho di hasani dosa, doho di hatai namandok, mulak mangolu sogot daging di halak naung mate, doho di hangoluan nasora sudah. Amin. Lagu pujian pelajar CD dan orang tua.
tikting di Minggu Pawaluhon Dong Trinitatis tanggal 10 Agustus 2025. Nabarjolo pertanyaan daerah di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2025 pukul 10.00 WIB. Di Weksada daerah Riau Patra Komala. Maringanan di bagas ni keluarga Frankie Sianturi, Kristelina Boru Sihobing, Inganan Konsistori Lantai Sada. Di Wek Tolu Dago, di bagas ni keluarga Irsan Hasim Tambah, Situa Maria Uli Burra Jaguguk, Maringanan di ruangan serbaguna lantai 2. Di Opat Sarbuncip, Maringanan di ruangan sekolah minggu lantai 3. Di hari Kamis tanggal 10 Agustus 2025, pertanyaan daerah di daerah 2 Antapani Camanik, di bagas di keluarga Hotasi Pasaribu, Parningotan Borusihite, di ruang serbaguna lantai 2. Di daerah Onom Bansel, di bagas di keluarga Yunus Pakpakan, Ervina Boru Pasaribu, Inganan Komplek Seri Feld, Blok Grand Kleste, nomor 20 K, Ciganitri, Bojong Soang. Paduahon ruas natamba, Mamuka sian hari Minggu sadarion 10 Agustus 2025. Nunga gabe ruas ni Huriata Ima, keluarga Doli P. Hutauruk, Betty Sabatini, Boru Samosir, Rap Doho 2 halak yanak konna, sian HKBP Pargarutan, Resort Nepospos, masuk Tuwek daerah 8 Bypass Timur. Paduahon keluarga Hasudungan, Budi Dopak Tabunan, Igrik Olivia Burnababan, Sian HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai, masuk Tuwek daerah Onom Bansel. Tikting paduahon naing mancalo pasu-pasu perbagason. Patas Marihot Laurentius Situmorang, anak Niamata Budiman Situmorang, Tubuninata Diana Boru Manurung, ruas HKBP Bogor, Resort Bogor. Dohot Kurnia Astelia Hermina Boru Pasaribu, Boru Niamata Hotasi Sahala Paniuran Pasaribu, Tubuninata Parningotan Boru Sihite, ruas W Antapani Arcamanik HKBP Bandung. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Bandung. Bimbingan pranika di hari Kamis 10 Agustus 2025 pukul 10 WIB di HKBP Bandung. Napapato padidion nabadia khusus dohot makatidako kaporsiaon parguru malua tahun ajaran 2024-2025. Di parminggonon tapatu pado padidion nabadia khusus sahalak parguru malua dohot makatidakon haporsiaon tu 26 halak parguru malua tahun ajaran 2024-2025. Jaladok sipul parmingguon di patu pado marulaon nabadia tu nama katidako kaporsiaon rap dohot keluarga. Pilihan khusus di parminggo sadarion pasahaton pilihan khusus dohita marhiti amplop tu program resort lako patupakon seminar parsiajaran paradaton nang patanakon hata di bata lasmaro hata pasahatoni. Napaonopon pertanyaan inahanna HKBP distrik 10 Jabar Tendie di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2025 di patu pada pertanyaan inahanna HKBP distrik 10 Jabar Tendie maringanan di HKBP Karawang borkat do punguan inahanna ni Huriata madohoti pertanyaan ini
na niuluhon ni Pandita Albenar Silayan selaku pendamping paropuan distrik. Napapituhon Parmingguon 17 Agustus 2025. Parmingguon 17 Agustus naneng ro uhuddo hari ulang tahun Republik Indonesia pa 20 tahun. Di Parmingguon pukul 7 do pukul 10 pinangidoma turuas asa marabit kas manang nasian suku diape pinilik matolu ripe keluarga sen ganup 2 partikiani laho niumupon di Parmingguon 24 Agustus pukul 10 wib lasma rohata para dehoni. Diganup obat sesi adorang so masuk tu Parmingguon itarado tido nalako mangedehon ede Indonesia Raya jala di patupado songon ede refleksi hamer dekaon di pukul 10 wib. Khusus tu Parmingguon pukul 15.00 wib di Patupama satokin upacara hari ulang tahun Republik Indonesia. Napawaluhon Minggu Parheheon seksi Naposobulung di Parmingguon tanggal 17 Agustus 2025 pukul 15.00 wib di Patupado Pamuhay Parheheon seksi Naposobulung marhite live streaming. Madok Mauliate Uluan HKBP Preses HKBP Distrik Sapuludalu Jabarten Diye Rapdohot Sude anggota Rapat Pandita Distrik Pasahato Mauliate tu HKBP Bandung Resort Bandung Riau Martarinata Nagabe Panitia Makorhon togu ni hapor siauma ganup hatotopan ni rapoti tonan ni rapot distrik boima di Jaka di Tikting songonima Tikting di Bagasa Mingguon tuhatama nama masu-masu. Barikanlah
Dame ni de batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Oras marita saluhut na. Bulan na lewat, iwe amak padita resort tami, asa manguluho minggutas sa darion. Ala, adong malua. Bah, bahasa pola preses paluahon, ay tulu anak ni padita malua. Padita resort, padita utapea, dohon, padita Sukamto Pasaribu. Bah, las roha. Berarti angkatan ini angkatan yang khusus, ya. Karena itu luar biasa angkatan ini. Pasti angkatan ini memiliki kedekatan khusus nanti dengan keluarga pendeta. Amin. Jadi selamatlah untuk adik-adik kami yang makatidakon haborsiaon sadarion. Bahwa saudara memiliki hari yang spesial hari ini karena Anda dapat menyaksikan iman. Di hatabatak maka tidakon haborsiaon. Malua siap pakakungi. Malua siap pakakungi yang selama ini ada yang membimbing, ada yang ya sedikit ya karena masih dianggap anak-anak, tetapi hari ini orang tua sedikit lega karena adik-adik kami dianggap mandiri dan dewasa. Alania kamang dohot tamuinang tatangnya manasida asalam matoras saporsiaun nasida. Jalalam margogo nasida gabe sitidangi Kristus dinguluna. Dalan mangodolhon nasida makatidakon naporsiaus sadarion. Ujaha maturpuk hatani debata. Natar surat di Pesalmen 30 ayat 12 sahatu ayat 22. Songonoma tarsurat di sini. Martua ma bangso na mardebata ho Jehovah. Bangso na pinilitna laho ainonna. Manatap-natap do Jehovah siap banua gijang. Marnida jolma manusia sudina. Manatap-natap do ibana sian ojahan ni habang sana. Do paksude pangisini tanoon. Ibana do jumadihon rohana sida sudena. Dia toy do sude pabahenan nasidai. Dadahina dia ni parangan pamonakor raja. Dadahina tipul ni gogo paluahon na begu. Pangalesem do nang hoda panupahi. Jaladang hina tipul ni gogo na paluahon ibana. Idama sai nol do mata ni Jehovah tu akan makabiari ibana. Akan makalunguton asini rohana. Asa di palua to dinasida sian hamatean. Jala di pangolu nasida sian haleaon. Sai di halungut rohami do Jehovah. Ibana do manupahi dohot lobu-lobu nami. Mangasahon ibana marlas ni roha dohami. Marha posatu guarna nabadiai dohami. Sai pasonggok maasini roham tuhami. Ali Jehovah. Hobar tu pakalungut tonon nami diho. Ima. Urian itu hata secara khusus adik-adik kami yang maka tidakon haporsiaun sadarion. Topik minggu ini menurut saya sangat menguatkan iman kita. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang takut akan Dia. Dan jika kita baca keseluruhan Mazmur 33 ini, Mazmur ini merupakan
Mazmur puji-pujian, tetapi berisi juga mazmur pengajaran supaya kita yakin dan percaya Tuhan Allah Israel itu adalah pencipta, pemelihara, dan juru selamat atas hidup kita. Sekalipun dalam hidup ini banyak tantangan, kita sudah percaya, tetapi ada saatnya kita berjerih seolah-olah Tuhan tidak mendampingi kita dalam hidup ini. Begitu banyak kesulitan, begitu banyak air mata, begitu banyak hal-hal yang mungkin membebani hidup kita. Oh Tuhan, aku percaya kepada Engkau, tapi hidupku begitu susah. Mengapa Engkau jauh dariku? Mungkin songoni dora alu-alu nih hitao jojo di perdalanan di ngoluta. Tahaburju hondo porsea, tahaburju hondo martangiang, tahaburju hondo ro tu partangiangan, tahaburju hondo ro tu parmingguan, tahaburju hombang guru ho katana alai sai jojo di dodonia ka arsak. Saya hira namari suang pakilalaan jonok tu Tuhani. Adong nosongani amang dota minang nama kilala. Dang adong ate tua nima. Alana nama olah do jamita osongani burju alai saya do doni arsak. Serep alai saya do doni akabaru kilon. Burju marha porsiaon. Rado dinasa ulau pakko basyo dihuria alai saya tubuh aka nama bait dari lui lungoluna. Alai hapor siaotna. Jami tadi minggu tas sadarion. Mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang dikasihinya. Mata Tuhan tertuju bagi orang-orang yang takut akan Dia. Memang didok parpesal menido di turpuhon. Manatap-natap do Jehovah siap banua gijang mernida jolma manusia. Manatap-natap siap banua gijang seolah-olah menunjukkan jarak yang jauh. Hiradodo Tuhani alaida ma ditatap do. Dodo inganan ni debata yang Allah yang transenden di sini. Tetapi pada hakikatnya Allah itu dekat melihat apa yang terjadi dalam hidup. Allah ni molodok kamu inang natangis di perdalanan ningoluon marukil alani anakon marukil alani aka amata. Allah idang adong rate na marukil di son ina alani amata dong do. Adong daong. Adong nama rukil alani masalah di keluarga. Adong natangis marukil alani masalah di perkarejoan. Adong marukil di ragamnya kasih obasan. So adong burjudo di ulauna kaulauna alai say masa aka barukilon. Sadarion madok ditatap Tuhan itu. Dang di pasopuho. Dang loasonna. Akan nama kabiari Jehovah dilonokon arsak alai narodo ibana mangurupi. Narodo ibana paluahon. Narodo ibana mabuat arsakmi asa sulukononna asona. Atong amang dohot tamuinang mertua mahita. Ala porsia hita dibatani bangsa Israel. Mertua ma bangsa na mardebataho Jehovah. Jala mertua hita ala dohot hita gabe bangsa na pinili na alania. Adong na perjolo di guari turpuhon. Kenapa kita berbahagia? Yaitu bahwa Allah kita itu adalah Allah Israel. Na perjolo di dok di turpuk tahun. Ibana do jumadihon. Allah itu adalah pencipta. Ibana do jumadihon. Molo madok Jehovah jadi.
Molo mado Jehovah jadi mahona tiur, jadi. Jadi mahona holom gabi sonon, jadi. Sudah diciptahon. Di topa debata marhite hata. Sian naso adong gabe adong. Odo na luar biasa. Berarti di pakirimon di ngolu taon amang doho tamu inang mardala kita di ngoluon. Unak pitor biahado kita. Mungkin pada doku warsak. Pada doku boban na si pikiran. Dohot mungkin naso tinagam ni roha. Itu sesuatu yang tidak mungkin. Hala itu hatta himat dok sadarion. Ibana do jumadihon. Naso adong gabe. Adong. Gudang ra naso adong muna. Ido tah amang? Ido? Gudang naso adok tak? Ai madah dang adok kepekku. Ido? Adong do? Adong alai hurang gudang. Dang adong oku, dang adong roho tu Tuhani. Ibana madok Tuhan jumadi. Ido. Ando haporsiaon ni naporsia. Molo tunggodang naso adokta, molo roh Tuhan Tuhani madok. Jadi maho, jadi. Jadi kadululi adong besok dululi. Dang adong do berok kapu. Wah. Molo porsia ho martangia ko tu Tuhani. Sianu. Jadi rokak musadarion. Amin. Dia dulu songon nasoy rohana no mengalusi wida. Ada na naik taguga. Bahwa Allah Israel itu, Allah yang kita sembah itu sanggup menjadikan sesuatu. Molo istilah ni leadership nuaeng, mula dokso itu adong dream ta, adong mimpi ta. Anak yang sujud tonot tujolo, adang mungkin nih. Dreammu itu bisa terjadi. Mimpimu itu bisa nyata kalau Tuhan mengatakan, jadi maho ni bini si adonan, jadi doi. Amin. Adok kamu namar sakinang? Adong dope nani yang anak atomuna di nguluon? Adong dope nahinirimuna di nguluon? Roho tu Tuhan martangi yang asa di paro nahinirim ni rohami. Amin. Ima na berjolo. Na padua ho namang do tamu inang diturbuk taon. Di babua do siat debatado haluaon. Dinok piga-piga catatan. Dada hina dia ni parangan maka monakor raja. Dada hina tibul ni gogo paluahon na begu. Didok mo se pangalesem do nang hoda panupahi. Apa ini? Seorang raja tidak akan selamat oleh besarnya kuasa atau pasukan perang yang dipimpinnya. Seorang bangsa atau sekumpulan bangsa tidak akan menang atas kehebatan seorang pahlawan. Sebanyak apapun kereta kuda yang dipimpin oleh seorang panglima tidak mampu menyelamatkan. Tetapi kuasa Tuhan. Ana naing dohonan ni parpesal menot tuhita akamang dohot tamu inang. Asa marhapo satu jauh bahita di nguluon. Babu wadang gugutta. Dang kekuatata. Jala dang alani hamalo otak. Ubay nabuhi hita mangalugahon nguluon. Sugada holan asi ni rohani di bata. Taida mabangso Israeli 300 tahun na sida di perhatubat di mangso Mesir. Dari segi kekuatan tidak mungkin Israel keluar dari Mesir. Dari segi banyaknya jumlah tidak mungkin Israel itu melewati Firaun. Dari segi kemampuan mereka tidak mungkin Israel itu keluar dari perbudakan Mesir.
Tetapi lihatlah kenyataan terjadi. Sahirana merni pido bangsoi. Ala boy nasida haruar sian parhato banon ni Misir. Dada ala ni guguna. Dada ala ni kekuatan ni pahlawan nasida songo si Musa. Dada ala ni torop nasida upay nasida boy haruar. Alay. Ala ni huwaso ni di batano. Taida si Daud. Sia segi bedang adong mungkin monak si Daud. Mana lo si Goliat. Daud kecil. Musuhnya raksasa. Dari segi postur keok. Dari segi persenjataan dan kelengkapan habis. Dari segi kemampuan ini biasa marmahan di ladang. Ini Goliat ini sudah memimpin pasukan dan persenjataan besi dan peralatan baja. Jadi tidak mungkin. Tetapi apa kata Daud ketika dia mangabalang no teh? Si Daud, si Goliat. Mangasahon jauh bah. Tap, tewas, jatuh. Itulah kekuatan Tuhan. Apa yang mau kita, pengajaran apa yang mau kita tangkap dari pesan Mazmur ini? Dalam hidup kita pasti banyak tantangan. Saya yakin generasi muda sekarang ini, perguru malua saat ini akan memiliki banyak tantangan. Lebih hebat daripada tantangan kita di zaman tahun 70-an misalnya. Orang ini berhadapan dengan media sosial. Berhadapan dengan tantangan rasional dan irasional. Berhadapan dengan kekuatan-kekuatan yang mungkin menggugah atau menggugat iman mereka. Saya yakin adik-adik kami ini jangan berputus asa. Adong do naboso mahasiswa ay to habe berprestasi amang. Ay soong begunana eo sudah koneksi namaon nepotisme namaon inna. Oido jadi kebialani dang gabe marsi ajar ho. Bah adong do moruni roha. Mungkin adik-adik kami juga ada juga tantangan karena mereka sitiop silang. Adong kompetisi onom misalnya si onon. HP dong atau ngono puluh hita dua halak adang mungkin nih masuk tuh si tiop silangon. Ada juga nervous. Ada juga menjadi ketidakpercayaan diri. Tantangan doi. Alaida ma. Molo mangasahot Tuhani. Halua unisyad di batado. Dan gugum. Tugasmu mempersiapkan diri sebaik-baiknya. Jadilah orang yang terbaik. Jadi orang yang melakukan yang terbaik dan prestasi yang terbaik. Soal hasil percaya Tuhan menggiringmu kepada apa yang baik untukmu. Amin. Karena itu jangan jadi underestimate ya. Maka adik-adik ini remaja napo sebulung mahasiswa seolah-olah jadi ada pesimis. Atau ada juga kurang percaya diri meraih prestasi yang terbaik dalam hidup ini. Jangan takut. Tuhan di sini dikatakan dari Dialah keselamatan dan gugum dan hamaloommu dan alani habuyommu alai Tuhanido napuna haluaon. Ay mololani dia ni torop ni parangat do naking babuy do sakidok mata habis do halak Israel di Mesir. Bahenon ni Farao. Molo dipertaruhkan nomor hiti akahuaso. Orang ini sudah lengkap. Persenjataan baja, perlengkapan kereta kuda. Dan juga dengan tentara-tentara yang terlatih. Tetapi di dalam nama Tuhan seluruh pasukan Firaun itu tenggelam di Laut Merah. Itulah kehebatan Tuhan. Karena itu adik-adik kami perguru malua hari ini. Jadilah memiliki iman yang tangguh.
jalani terus dengan iman kepada Tuhan. Dari Tuhan akan datang pertolongan. Mungkin benar, kadang-kadang kita kecut menghadapi tantangan ini. Tetapi Mazmur berkata, aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Tugas kita mempersiapkan diri yang terbaik dalam hidup kita. Hasilnya ditentukan oleh Tuhan. Amin. Karena itu jangan ada lagi yang tidak percaya diri. Adik-adik kami perguru Meluai hari ini, jangan ada lagi yang tidak pede. Tetapi percaya dirilah. Persiapkan dirimu dengan baik. Tapi jangan malas. Disuruh ntar dulu. Bagaimana PR-mu? Entar dulu main game terus, aduh habislah waktu. Sudah habis waktu, otak bukan hanya baterai HP-nya yang lobet, otaknya juga lobet. Betul, karena terlalu asik main game, energinya habis main game, otaknya diperes untuk game, akhirnya otaknya jadi lobet. Nah, kalau sudah lobet udahlah, hancur kita. Gak ada daya juang lagi. Karena itu caslah hidupmu, caslah semangatmu dengan firman Tuhan. Hari ini akan diberikan nas firman Tuhan pada adik-adik kami sebagai tanda bahwa saudara telah mandiri dan dewasa. Dan firman Tuhan itu akan menjadi senjata bagi saudara menghadapi hidup ini. Dan dikatakan dalam Ibrani firman Tuhan itu lebih tajam dari pedang bermata dua. Jika musuh kita memiliki senjata untuk meruntuhkan imanmu, tetapi firman Tuhan yang ada pada dirimu akan lebih tajam menghadapi tantangan dalam hidup. Karena itu firman Tuhan yang Anda terima hari ini, besok pagi jam 6 dibanguni, katakan ayat CD-nya, siap. Dihafalkan, amin. Alai taipaluasi maju ka amang dohot inang. Nah toras maju perjulu teh. Wa amang dohot taminang tingot tamu do pehata hapor syamuna. Wadang be. Adong do na pertupul. Alana di pertupulun tahun 80-an. Saya ada si anak doi. Dang boyan lolos so mertupul. Moloso di hafal ho ayat hapor syawon inna. Ujungna saya hafal ibana mo terus. So tungga biso sautan noni dua teh. Ong do penasongan nih. Oma. Ini penting supaya firman Tuhan itu menyala dalam hidup kita. Amin. Napatuluhom masya turpuk tau. Dijauh kita yaitu sai dihalunguton. Sai dihalungutor rohanami do jahuba. Ibana do panupahe do lobu nami. Jiwaku menanti-nantikan Tuhan. Dialah penolong kita dan perisai kita. Jiwaku menanti-nantikan Tuhan. Tugas menanti adalah tugas yang paling membosankan, betul? Ya mang, ngol-ngol naik, pai mai mahon. Jadi banyak orang yang saat ini menghargai waktu sehingga harus tepat waktu. Ai molor, ya akhirnya enggak apa. Jadi tetapi dalam iman kita harus memiliki kesabaran. Di dalam iman kita harus mampu membenahi diri kita untuk sabar menunggu tindakan Tuhan dalam hidup kita. Dan ini mungkin yang tergerus dalam kehidupan kita. Dalam dunia modern ini ada namanya efektif efisien. Sehingga mungkin terbawa juga. Apa yang cepat itulah yang kita kejar. Akhirnya kita masuk pada budaya instan. Sehingga yang cepat-cepat aja lah. Sekarang
dalam hal iman. Adong nong nitangnya koko inang. Nah saya ditangnya koko, hapelah so terjadi saya nuaing. Ijo hobat dita, martangi yang joinang, saolo mangoli anak kon mo kan. Awang dosongan. Martangi ako asa saot niya na pinarsita ni Roham, alay dang rarodo pe, gabi madeli do. Daw. Alay didok diturbuk taon. Halungut tom majahu. Malatuk soro pe nuaing. Na pinarsita ni Rohami, halungut ton ibadah. Aku saya jamita hot doa mang doa tamuinang seorang kisah tokoh gereja Agustinus. Ibunya bernama Monica. Dan Agnes Monica artisia teh, anak si Monica. Monica ini memiliki spiritualitas yang baik. Setiap hari dia berdoa. Karena Agustinus ini sebelum bertobat dia ya anak-anak apalah di zaman itu. Mabuk-mabukan, ya masuk nakal remaja dan lain-lain itu. Tetapi Monica ini dalam catatan sejarah dia berdoa rutin. Doanya tiap hari bahkan setiap pagi sebelum fajar menyingsing dia mendoakan anaknya ini. Seolah-olah ada dalam spiritualitasnya ikoku pasado nakom martangi yang sebelum bicar mataniari. Ikut ditangi akot di pasado yang nakono sebelum bicar mataniari. Terus masongoni. Jala. Suatu ketika Agustinus ini bermain-main dan duduk. Dia melihat satu kepingan kertas. Dan kepingan kertas ini yaitu bertuliskan Roma 13. Janganlah kita hidup dalam mabuk-mabukan dan pesta pora. Tetapi karena dia tidak tahu itu dari mana, makanya dia tanya. Dia daon, nyon. Akhirnya ibunya mengatakan dan ibunya mengantarkan Agustinus ini ke biara. Dan diajari dan dibimbing untuk firman Tuhan. Dan dia menjadi bapak gereja yang sangat terkenal. Buah doa itu sungguh besar kuasanya. Yang mungkin tidak mungkin lagi menurut kacamata dan perhitungan manusia. Tetapi mungkin berubah. Agustinus menjadi seorang pelayan dan paus yang sangat terkenal dalam sejarah gereja. Amang dan inang, kekuatan doa. Kekuatan doa itu jika kita sabar menantikan tindakan Tuhan dalam hidup kita. Sama seperti pergumulan Agnes, Monica, bukan Agnes Monica, Monica. Sebelum fajar menyingsing, dia sudah berdoa, berlutut di hadapan Tuhan, mendoakan anaknya dan akhirnya berbuah baik. Amang dan inang, khotbah hari ini meneguhkan kita. Berbahagialah kita, umatnya, karena kita memiliki Allah Israel. Dialah pencipta. Sesuatu yang tidak ada menjadi ada. Banyak hal yang kita impikan dan dreamkan. Impikan dalam hidup ini. Datanglah kepada Tuhan supaya impianmu terwujud. Yang kedua, hidup kita ini banyak susah. Ada kesulitan, ada tantangan yang mungkin membuat kita pesimis. Dan mungkin kita membuat tidak memiliki pengharapan. Hari ini firman Tuhan mengajak kita. Tuhan itu penolong dan daripadanya keselamatan. Yang ketiga, sabarlah. Nantikan Tuhan dalam hidupnya. Dan akhirnya Tuhan pun
akan berkarya melalui kita. Selamat untuk adik-adik kami yang berguru melua hari ini. Jadilah anak-anak Tuhan. Anak-anak Tuhan yang tangguh, yang memiliki iman yang kokoh dan tidak dapat digoyahkan oleh rupa-rupa ajaran yang Anda hadapi ke depan. Tuhan menolong. Dia akan selalu beserta Anda dan firman-Nya melekat di hatimu. Jika engkau menghafalkan, menghayati dan mengimplementasikan firman Tuhan yang diberikan hari ini. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan atas firman-Mu yang begitu indah yang kami dengarkan hari ini. Engkau dekat bagi orang-orang yang takut padamu. Itulah kerinduan kami Tuhan. Kami akui dalam perjalanan hidup kami. Dalam begitu banyak tantangan, penderitaan yang kami alami dalam hidup ini. Seolah-olah kami berjuang sendiri dalam hidup ini. Terima kasih Tuhan, firman-Mu hari ini menyampaikan, sekalipun Engkau jauh di tempat yang maha tinggi, Engkau melihat kami. Engkau merasakan apa yang kami rasakan. Engkau mau menolong dan menyelamatkan kami. Karena itu Tuhan, hadirlah dalam hidup kami. Pimpinlah kami ke jalan yang Engkau kehendaki. Selamatkan kami dari berbagai tantangan dan penderitaan yang kami alami. Hari ini kami bersyukur Tuhan, karena anak-anak-Mu di sini akan menyaksikan imannya. Kami percaya firman Tuhan yang telah diajari selama 1 tahun ini akan menjadi bekal yang sangat berharga bagi mereka. Jadikan mereka ini anak-anak-Mu yang memiliki iman yang tangguh, memiliki iman yang kokoh dan tidak akan digoyahkan oleh apapun dengan rupa-rupa ajaran di zaman ini. Jadikan mereka Tuhan, anak-anak-Mu yang memiliki iman yang tangguh, sehingga mereka menjadi saksi-saksi Tuhan melalui pekerjaan, melalui karya, melalui hidup mereka. Bapa Surgawi, berkatilah orang tua mereka yang selama ini membimbing, mengajari, dan kami saat ini menuntun anak kami ini untuk menjadi anak yang mandiri dan tangguh dalam iman. Karena itu berkatilah setiap orang tua. Jika selama ini kami kurang memperhatikan pertumbuhan iman mereka, hari ini kami Tuhan berdoa untuk anak-anak kami. Biarlah mereka memiliki iman yang tangguh. Bapa Surgawi, demikian juga dalam hidup kami, pribadi lepas pribadi. Biarlah Tuhan memberikan kesabaran dalam diri kami. Dalam hidup ini banyak kekhawatiran, banyak kecemasan yang membuat kami tidak sabar. Tetapi hari ini firman-Mu mengajak kami untuk senantiasa menanti-nantikan Tuhan dalam hidup kami. Datanglah Tuhan, tolonglah kami dalam setiap pergumulan kami. Terima kasih kepada para pendeta yang mengajar dan mendidik mereka selama ini. Biarlah apa yang mereka ajarkan berguna untuk anak-anak kami perguru Malua hari ini. Bapa Surgawi, berkati kami dalam setiap aktivitas kami. Kemanapun kami pergi, apapun yang kami kerjakan, di dalam pekerjaan, di dalam tugas, dan di dalam usaha kami masing-masing. Hadirlah memberkati kami pribadi lepas pribadi. Dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi dari buku ND nomor 453 ayat 1 dan berikutnya. Kita mengumpulkan persembahan kedua dan persembahan khusus keresot.
sorga yang bakal. Si Palu adogo armo, saat malu atondiki, nasarate simbolis, ikut segabay noni, goarmi Tuhaki, hoani do Jesus ki, do pamalum rohaki. Bila mendengar namanya, baiklah kita menyembah dan mengaku Dia Raja, kini dan selamanya. Indahlah namanya, pengharapan dunia. Indahlah namanya, suka sorga yang bakal. Sadang goarna umuli, siana sa goari, goani Tuhan ka Jesus, idona umuli, goari Tuhaki, olan ido endeki, Jesus ki, do pamalum rohaki. Tuhan Yesus, itulah perisaimu.
bainoni Kohari Tuhani Olani do endeki Kohari Jesus ki Do pamalu rohaki Bila mendengar namanya, baiklah kita menyembah dan mengaku Dia Raja, kini dan selamanya. Indahlah namanya, pengharapan dunia. Indahlah namanya, surga surga yang mahal. Sada gorna umuli, siana sagoari. Goarni Tuhan Yesus, idona umuli. Goarni Jehani, olani do endeki. Goarni Yesus ki, pamapalu rohaki. Huriani Tuhata, noaing masuk mahita, tu acara nama katindakon aborsiaon, dohod adong sahalak padidion nama gudang. Ti acara tak pola bayano be agenda padidion nama gudang alai sekaligus ma di agenda nama katindako kaporsiaon alai perjulu manoro tu na tardidi nama gudang laos sekaligus atindako kaporsiaon na. Anak ni mari demaita siap bukuede nomor 150 ayat sada dohod ayat 5. 150 ayat sada dohod 5. Jongjong ma natoras dohod danat nama katindako kaporsiaon sadarion. Kau napuna au ulehon diriko Tuhan Raja si ongkong
hite goar ni debata ama anak dohotot di perbadia. Amin. Hamu alina toras di ida hamudo yana komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamado jumulu madok mauliate hamu sadarion tu debata. Alani sude asini rohana nasai laon. Adi pangolu do nasida rasi rasa noaeng jala sanga diboto nasida hata ni debata dohot dalan Tuhan uluan. Alai tamado ingoton muna sadarion akapabahena muna tu yanak komunaon. Aidang dilehot debata yanak komunaon Tuhamu. Asa adong-dong muna mangula-ulaw sabing. Alai asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata. Ido ubahen na dilehon. Ditanya ko kamu do ganupari yanak komunaon nasailaon. Asonang mago nasida. Molo dihilala hamu hurang. Ni pabahena muna taringot tu yanak komunaon. Tamau duk kamu tu di bata manopoti salamuna. Martangi yang mahita. Ali amanami amani nasa natargoar ama di banua gijang dohot di tanoon. Sai tangi hon matangi yang namiot jala jakom ma danahon gabi yanak komo. Asi maroham lehom mato di purbadia tu roha nasida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling nililing na. Molo tung nahurang pabahenan namin asa laon tu nasida. Sai samai. Sai unang matargasip nasida. Jala unang loas mago manangi sesian nasida. Binahin ni pangalahon nami. Asi maroham. Sahat tutangamu manasida. Marhiti-hiti anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Hamu nahinaholongan ni dibata. Na jongjong do hamu nuaeng dijulu ni dibata. Nama mereng torus tu bagasan rohamuna. Doh dijulu ni huriaon. Nunga diboto hamu. Lomo doho sugo ni rohani dibata. Dang tarbahen hamu bimasida lias sugut. Diari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia ka ari ni ngulumuna nauksal pui. Tama madok mauliate hamu tu dibata. Alani sude asini rohana. Jala molo dingot tamu akapabahena muna nasotore. Imane yang doh langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosa muna. Tama marsak kamu sedariom marningoti. Buat kamu maluhuk na Tuhan Yesus. Asa disesai alani mudarna. Nausehu moko perdosa. Nama nopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna. Huhut bukahamu maparanganay baru olak nisa darion. Asa dalanan muna dalan naguguti. Namarhapatian Tuhan uluan sisa liling nililing na. Atong alusi hamu manahusuk kutonot Tuhamu. Dijolo ni debata. Dohot dijolo niak kadongan napungu dison. Di parhatutu roham do hatani debata na ginuruhom mo na selaon holani do dalan Tuhan uluan. Orang gugur do pesude mandok. Di parhatutu roham do hatani debata na ginuruhom mo na selaon holani do dalan Tuhan uluani. Olo doho sian nasa roham tumudalon saluhut dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hatani dibata. Rodi hasusuda ni bohalmu. Na olo doho makanguluhon haporsiaon nasitongi. Nahinatidakon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surat di padan narubi. Doho di padan nai baru. Atong marpada dohamu nuaeng dohot debata nabadiai. Di jolo ni huriaon. Tung unang ose hamu. Sai burjuma hamu. Marningot saluhut nai asalam hot haporsiaon muna. Amin martangi yang mahita.
Aliama nami, jala di bata nami, suruh matot di perbadia tu rohanami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huleo kami marohanami bahen inganamu olak nyon rodi seliling-liling na. Surat tomma jala sahabi matusi sude, nau kuloi hami, sai paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sudena, unang tuhamagoan sugot manang isisian hamion. Tugu jala iring-iring mahami gano pare. Asa sahat tami tuhanguluan nasora suda. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuna makatidakon haporsiaon. Doh na terdidi magudang sadarion. Hati dako kamu ma haporsiaw tay. Amin. Hudul mahamu. Marede hita sebukwede nomor 621 Roma Perjolo terdidi Nabagudang. 691. Marede hita. Walau berusaha. Laos sadarion pasahato tunasida hata haporsiaon dinamakatidakon haporsiaonna tarsurat di sada Korintolu ayat 10 sada. Karena tidak ada seorang pun
yang dapat meletakkan dasar lain daripada dasar yang telah diletakkan, yaitu Yesus Kristus. Saya berjumah ho rasira samate dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahatani di batana ginuromi aido hanguluamu. Amin. Ini Roma 22 halak songon na niaturhon natuare. Hata si paingot di si Josephine Abelia Lumban Tobing. Yakobus 5 ayat 16, karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Dan orang yang benar bila dengan yakin didoakan, sangat besar kuasanya. Atong masih topotan dosa mahamu, dohot masih tangyangan, asa malum hamu, namar gogos itu tudo tangyang ni partigor, molo dihabur juhon. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonoku matu hotu pal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhon mi, aido hangoluanmu. Hata si paingot tu si sere Krismas silaban Matius 26 ayat 40. Berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Saya berjumah ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatu hotu pal hanguluan. Parange ho mahata di batana ginuru homme aido hanguluamu. Amin. Saya didongani Tuhan di batama ho maralohon nasa najat. Jala di pargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si rieki atama ia halom sihite. Matius 6 ayat 22. Mata adalah pelita tubuh, jika matamu baik, teranglah seluruh tubuhmu. Palitoni daging do mata, molohisar matami, tiur masude dagingmu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonoku matu hotupal hangoluan. Parangehon mahatan di debatana ginurhon mi, aido hangoluanmu. Amin. Hata si Meikot di si Intan Rachel Adeline Hutagaul. Mazmur 116 ayat 1. Aku mengasihi Tuhan sebab ia mendengarkan suaraku dan permohonanku. Holong doro aku di Jehovah ala naung ditangihon jaujoki par harajoki. Saya berjumah horasi rasa mati dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parage hom mahata di batana ginur homi ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu mau pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai, dosian anak Tuhan Yesus Kristus dosiat tot di perbadian. Sai di dongane mahamu, maralohon nasanajat. Jala di pergugui mahamu patu pahon nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Gipta Gabriela Simbolon. Matius 7 ayat 7, mintalah maka akan diberikan kepadamu, carilah maka kamu akan mendapat. Ketoklah maka pintu akan dibukakan bagimu. Pangidoma saina lehonon na do tuhamu, lului hamu ma saina jupangan dohamu.
Tuk-tuki hamu ma, saya nau kapon nado di hamu. Saya berjumah ho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi, aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingot tu si Yosefa, Patia, Mikaela, Hutabarat. Filipi 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Unang holso kamu giaka, alai sadok pamoto kamu matu debata pagi dua muna, marhite hite tangiang, dohot elek-elek mardongan mauleate. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parake hom mahata debata naginur hommi, ai ido hanguluanmu. Amin. Saya mengundang kalau pas anaknya dibacakan nas, orang tuanya berdiri ya. Jalohamu mapasu-pasu siat Tuhan di bata amatai, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosiat tod di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasanajad, jala di pergugui mahamu, patu pahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gabriele Rene Gavrila Situmorang. 1 Tesalonika 5 ayat 17. Tetaplah berdoa. Unang masadi hamu martangiang. Saya berjumah horasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhon mi aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingot tu si Anetta Betsi Finisia si lain. Matius 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Saya jumolo malului kamu harajaun di dewata, dohot hati goranna, dungi tabahron nama, sude aka odeng tuhamuna. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuko tupal hanguluan. Parage hom mahatani di batan lagi nur hommi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohosiat tod di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasanajad, jala di pergugui mahamu patupahon nasanadinggan. Amin. Hata si paingot di si Gracia Hana Ami Dameria Pasaribu. Amsal 16 ayat 9. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Rohani jolma marsakap dalana, alai jahobado patot tulakana. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatani debatana ginurhonmi, aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingot tu si Clara Stefania Agraini si Marmata. Matius 10 ayat 32. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya di depan Bapakku yang di sorga. Aiganup nama katidak konau di jolo di jolma, ido hati dakonokku di jolo di damang na di banuagi jangi. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parage hom mahatani di batana ginuru hommi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai, dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosiat tod di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasanajad, jala dipergugui mahamu patupahon nasanadinggan. Amin.
Hata si paingot di si putri Esther si Hombi. Yakobus 2 ayat 26. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikianlah juga iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. Ai songon dagingi na mate anggo somartondi, songon ido mate hapor siaon naso marulaon. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi, aido hangoluanmu. Amin. Hata si paingot tu si Arita Kartika Indah Maria Purba. Amsal 20 ayat 5. Orang yang jahat tidak mengerti keadilan, tetapi orang yang mencari Tuhan mengerti segala sesuatu. Halak perjahat dan menada uhum hasitongan. Alai anggo halak na mangalului Jahoba mangarisihi saluhut nai. Saya berjumah hora si rasa mate, dungi lehonok kumatu hotup pal hangoluan. Parange hom mahata di batana ginur homi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosia tot di porbadia. Sai di donghani mahamu maralohon nasanajat. Jala dipergugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Marcela Cahaya Tabita si Tompul. Efesus 4 ayat 2. Hendaklah kamu selalu rendah hati, lemah lembut dan sabar. Tunjukkanlah kasihmu dalam hal saling membantu. Martoruk ni roha si tutu, marlapok jala marlambas ni roha. Masih hahean di bagasan roha naholong. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi, aido hangoluan. Amin. Hata si paingot tu si Agata Seril Trimori Sitorus. Mazmur 37 ayat 16. Lebih baik yang sedikit pada orang benar daripada yang berlimpah-limpah pada orang fasik. Tagonado nautik pineop di partigor sian hamoraon jong ni torop akka parjahat. Saya berjumah horasi rasa mate dungile honokku matu hotup pal hanguluan. Parange hom mahata di batana ginur homi ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai, dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dosia tot di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasanajat, jala dipergugui mahamu, patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Timoti Hosniari Parulian si Majuntak. Matius 7 ayat 8. Karena setiap orang yang meminta menerima, dan setiap orang yang mencari mendapat, dan setiap orang yang mengetuk baginya pintu dibukakan. Ai saya nama jalo do nasa nama ngido, saya na jupangan do nama ngalului, saya na kapon do di nama nuktuhi. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahatan di debatana ginuruhon mi, aido hangoluan. Amin. Hata si paingot di si Immanuel Marvelino Sinaga. Mazmur 34 ayat 9. Takutlah akan Tuhan, hai orang-orangnya yang kudus, sebab tidak berkekurangan orang yang takut akan Dia. Dai jala ida hamuma dengan basa di Jahoba, martua mabawa namar haposat tu ibana. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonokku matu hotub pal hangoluan. Parange homa hata di batana ginur homi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai,
dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosia tot di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasana jad. Jala di pergugoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Jonas Kristian Parulian Tampu Bolon. 1 Petrus 5 ayat 7. Serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya, sebab ia yang memelihara kamu. Tinggakko kamu mana sana hinol sohon ni rohamuna tuibana, ai disarihon dohamu. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehono kumatu hotupal hangoluan. Parangehon mahapani di batana ginuruhonmi, ai do hangoluan. Amin. Hata si paingot di si Gary Ishak Russell Silitonga. Filipi 4 ayat 4. Bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi ku katakan bersukacitalah. Marlas ni roha mahamu tong di bagasa Tuhani. Hulaki mamadok. Marlas ni roha mahamu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu hotupal hangoluan. Parange hom mahatan di batan lagi nur hommi. Ai ido hangoluamu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata amatai. Dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosia tot di purbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasana jad. Jala dipergugoi mahamu patupahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Jonathan Panuturi Hutapea. Amsal 17 ayat 22. Hati yang gembira adalah obat yang mancur, tetapi semangat yang patah mengeringkam tulang. Rohana hilas manupak hahisaron, ala yang goton dina godok pamalas holi-holi. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehono kumatu hotupal hangoluan. Parangehon mahapani debatana ginuruhonmi, aido hangoluan. Amin. Hata si paingot di si Nixon Jermain Parulian Sinaga. Mazmur 46 ayat 2. Sebab itu kita tidak akan takut sekalipun bumi berubah, sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut. Debatado hapurusata dogot hagugota, pangurupior situtu di hagugutan akan namangonai itu kita. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehonok kumatu hotupal hangoluan. Parange hom mata di batana ginuru hommi, ai ido hangoluammu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata amatai. Dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus dosia tot di purbadia. Sai didongani mahamu maralohon nasana jad. Jala dipergugui mahamu patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di Stefanus Immanuel Halomuan Silitonga. Filipi 1 ayat 21. Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Ai Kristus dohang oluan diau jalalaba nang hamatian. Saya berjumah horasi rasa mate, dungi lehono kumatu hotupal hangoluan. Parangehon mahatan ibatana ginuruhonmi, aido hangoluan. Amin. Hata si paingot tu si Jeremy Marcel Utama Ginting. Amsal 10 ayat 4. Tangan yang lamban membuat miskin, tetapi tangan orang rajin menjadikan kaya. Marpogos-pogos ma manang ise na langkus mulaulaon. Alai anggo tangan niakan na padot parohon hamoraon. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatu hotupal hanguluan. Parange hom mahatan di batana ginuru hommi. Ai ido hanguluammu. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan de bata amatai.
Dorsian anak na Tuhan Yesus Kristus dohosya tot di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasanajan. Jala di pargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Hata si paingot di si Joshua Sabam Francesco Lubis. Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Saluhut nado tarpatu paau marhite hite ibana namar gogoihon au. Saya berjumah horasi rasa mate dungilehono kumatuho tupal hangoluan. Parangihon mahatan di debatana ginuruhon mi aido hangoluan. Amin. Hata si paingot di si Jonathan Marel Pardede. Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Hatamido sulu-sulu ni patu, jala hatiuron ni dalaku. Saya berjumah horasi rasa mate, dungile honokku matuk hotupal hanguluan. Parange hom mahatani di batana ginuru hommi, ai ido hanguluanmu. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan di mata amatai. Dosian anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dosia tot di porbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasanajat. Jala di pargugui mahamu. Patu pahon nasana denggan. Amin. Hata si paingot di si Samuel Gihon Bakara. Matius 5 ayat 9. Berbahagialah orang yang membawa damai, karena mereka akan disebut anak-anak Allah. Martua masih bahen damai, ai guarun donasida anak ni debata. Saya berjumah horasi rasa mate, dungilehono kumatuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debata na ginuruhon mi, aido hangoluan. Amin. Jalohamuma pasu-pasu sian Tuhan di bata amatai. Dosian anak na Tuhan Yesus Kristus dohosya tot di purbadia. Sai di dongani mahamu maralohon nasana jad. Jala di pargugui mahamu. Patu pahon nasana denggan. Amin. Selamat ya. Dia mo akada danak nong makatidakon na borsyaw naking do nong terdidi magudang jongjong mamo. Hamo na pinarhamaol ni debata nunga gabedongan sahuria jaladongan sa panganak kamu mangaton perpadanan na badiyay. Na arga situtudo hamu ditobus. Unang oloy hamu bedosa dosi bolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoy. Asal matoktong rohamu na tu ibana. Jala tu gihonon na dohamu. Masuk tu harajaon banua gijangi. Martang yang mahita. Alia manami na di banua gijang. Asi maroham dinasida akana pinasahat noaeng tuho. Sai ramoti manasida marhite-hite tot di porbadia. Sai pahot manasida di bagasap badan. Naong niluan nasida naking. Sai perbadiai manasida di bagasak katam. Asa tarida haporsyaon nasida tujuluanon. Marhite-hite parange nadinggan. Amin. Jongjong mahita salukna tapuji tuhata
di nama redde hita sian buku ede nomor Hudul Majoita Stokin adong pemberian hadiah. Kenapa enggak langsung dibilang tadi? Ya, pinasama tuh guru pengajari. Tersigok-sigok betul. Oke, lanjut. Nah, pengumuman. Jadi horas marita saluna kadamang dainang hurian na hinakulungan dito kata soon narong nakingan aga terselip di acarai ya marlas ni rohado kami sa luhud na akan na mengajari yan kota pelajar sidi program 2024-2025 di silas ni rohai Rabdo Huriata kami Bandung ubay kami do adong songos si palas rohan ya kaya na kota nakpe manang no songon dia kondisina alay hatari di batado si pasahaton to kaya na kotay hupilit kami do adong ono palak nakpe si 26 alay adong ono palak dang nagabi mabayan persalisia daw alay memang kosongon ido hurua obasna si adong go na di jolo adong na di tonga-tonga adong na di pudi ido obas ni perdalanon alani i soto adong na mangiburu akay na konami suatu ngadong jangan sempat ada yang cemburu, jangan ada yang bersungut-sungut. Bila mana nanti namanya tidak terpilih dari 26 ini untuk kontestan ke yang 6 orang. Semua kalian baik-baik, semua kalian juara, semua kalian aktif dalam aktivitas kegiatan belajar sidi. Nah, jadi semua kita juara di hadapan Tuhan. Tapi untuk kali ini ada sukacita bagi teman-teman, bagi anak-anak kami, adik-adik kami untuk perlu kita apresiasi. Untuk itu adong onom nomor 1, nomor 2, nomor 3 harapan saya ada 2 tulu tom. Jadi diurut tom merak pola dohon harapan nih. Alara juara do sudah berarti saya ada 2 tulu obat 5 orang mah. Songoni mah. Tujolo mah. Berunami Aneta Besti Vanisia Silain. Sini aja. Paduahon Sere Christmas Silaban. Patuluhon Jonathan Panuturi Hutapea. Paupaton Yosefa Patia Mikaela Huta Barat. Palimahon Jonathan Marel Pardede. Paunopon Arita Kartika Indah Maria Purba. Tolong fotografer ya. Nah, setuju lu mak guru pengajari.
Guruna, jujulu. Laos diudutima kor par guru malua.
Mauliate mak tatangi ako makayana kota parguru maluon asa matoras jala gabi sitidangi Kristus. Noeng jongjong mahita saluhu na marede hita siya bukwede nomor 600 sada ayat sada. Upasana tu Jesus, Salut nangoluki, rohanang pambaenaku, salut natiki. upasana Matu Jesus, salut nangiliki, upasana matu Jesus, salut tapasa mapiliat tamartangi yang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang. Hodo haroruan ni silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat tami masyan nani lehon mitu hami pilihan nami itu ho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihanon. Pati bulon harajamu. Di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gurang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmo, say saot malomo ni roham di banua tuangon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin. Amin.
tabe belakang depan alai tuakan atoras doh tuak kapar guru malua neng patu pauta dope ima perjamuan kudus asa dibuat ma aka kursina hombar tunang diatur honat tuari moliate
Aidung makatidak ko kaporsyado didok naking nunga dongan sapanganan. Jadi laos sadariom manasida tapataridahon rap pita mangaton perpadanan nabadia rap dohot yana kota namarulaon nama katidakon haporsyaon. Alani adora sota mulai martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita siya bukwede nomor 152 ayat sada. Por ti bio kami Jesus nama morsa dosa ni por ti bio Jesus nama morsan dosa ni por ti bion sai pasonang kami. Amen, amen, Dame ni di batana sumurung sian saluhut roha. Ima na mangaramoti ate-ate dohod rohamuna. Marhite-hite Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ali Tuhan di bata para si roha na sumurung. Amanami na di banua gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison adora ku pangakamian no perpadanan na badiai. Lehom mator di purbadia tuga no pahami. Asa di tubuhon na porsyaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop pami. Bargogoy mahami macoda ho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jalasa di tubuhon na porsyaon na mangului. Sai taiti maroha nami asalam malungok kami tu banua gijang. Asa sai masihol hami pai may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan pinarhamaol ni debata. Ita sakapin waing menaing mangaton perpadanan nabadiai. Di bahin ita tibang majumolo manang nataw hita marulaw nabadia. Asa unang hona uhum manangisi sian hitaon. Ay holan naudu roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia dihasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangato perpadanan na badiay. Alay akka na marulaon na badia. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidak dati dosa. Tung padaw hamu marohamu nasiani. Tunggo tapok kamu mahosom. Dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naung mate. Jalanaung mula mangulu humokopamu. Asa tau hamu mangaton perpadanan na badiay. Di ba ini tatak kasih majolo rohatta. Jala alusi hamu ma sukus-sukunon. Jongjong mahamu saluhut na. Dia akan adohok marulaun nabadia jongjong maita sudi.
di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dohot alani panol soliom mo di panik ni debata molo songoni di parhatutu roham dokma ulu namarsak do roham alani dosami jala dipangido roham naing malua hon waeng siad dosam molo songoni di dok roham dokma ulu di parhatutu roham do nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardosa ibana nong mate doho mula manguluhu mokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dokma ulu olo doho manggotapon sian nasa roham lateni roha doho tosom ni roha akup ni olo doho mardinggan doho talak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongamu songon na pinangido ni roham sesaun ni debata sudi dosam molo songon ni roham dokma olo atong tapauduk bima rohata jalata topoti masudi dosata ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamuna ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus halak pardosa gudang dohami ai jut-jut tulau si hami patikmu tama dohona uhummu hami nuaeng dohot sugut molo balosonomu tu hami hobbar tu pabahenan nami alayalani gudang niasi dohot tolong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humokop pami alani nubain nahum hami mangido tuho asi maroham di hami sai jalo mahami sai sesa masude dosa nami jala lehot tod di purbadia tu hami asa margogo hami mangulahon nasa mangalo nasa dosa jala mangulahon na hopartu lomo ni roham saliling di tano ondo behami atong amen atong hamu akan naman opoti dosa muna jala na mauwas male di asini rohani di bata say sahat matuhamuna hina porsiamuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhud dosamuna marhite-hite goarni di bata ama dohot anak dohot todi porbadia amin aliaman amina di banua gijang sai pinorbadia maguarmo sai roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehom matuhami sedarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na punah rajaon dohot hagugon rodi hasangapon saliling nililing na amen hudul mamu marede hita siabu kwede nomor 150 tulu Jesus nam sinea ni ana pinasila roham dokom dalan nam uju otas nila marutang osami Tanodo sanami asiroham o Jesus. atong tangihok kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai buat Tuhan Yesus dosa-dosaku
nai uju tarjehe ibana. Idok ma mau leate dungi di parponggoli mai. Di parlehong ma tuak kasih siam na huhuk ma didok. Jalo hamu ma jala pangam ma dadiku doi nani dehon tuhamatean. Umokok kamu. Bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jala rungsun nasi damangan. Dibuat ma panginumani. Didok ma mau liate. Dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan naik baru ma marhite-hite mudarho. Ani usehon bahen humokop kamu. Bahen hasesaan ni dosa. Hai bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna diau. Amin. Atong romahamu nunga radi sude ida jala dai hamuma dengan bahasa ni debata. Roma 7 uhud diringi musik.
Nuaeng Maret de Mahita siap bukuede nomor 620 sada nomor 435 ayat sada jongjong Mahita saluhutna. Bol tonliki ainang dito buste susi amu sude bege mai salos roha kumandoi sonang ni tiki tunjuk pan Yesus Tuhaki ondi nama Tarban malas ni roha sonang ni jupang Yesus Tuhaki. Puji ma Tuhan debata ale todiko jalan asa rohaku di bagasam memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todiko jala unang tung halupahod denggan ni basana sudina ibana do manesa dosam sudina jala ibana pamalum akasahik musudina ibana paluahon hosam sian hamagoan jada lide hot tuho dengga basa do hot asini roha para si roha jala pardengga basa do tuhani lebat tarimas jala para si roha godang dang di bae tuhita ho partu dosata jala dang di baloso tuhita ho partu haja hatota songon asini rohani amama tuaka anak konado asini rohani Tuhan debata diaka nama kabiari ibana nunga takas dipatidahod debata holong ni rohanai tuhita dinamate Kristus sumokopita uju pardosa dopehita atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dungga be parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibahini saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pampahenaku do Tuhan debata olak nion rodi saliling nililingna amin rap mangiduhum mai tadi tangiang alia manami Alia mami dan banyak kijang sai pinor badi yang magwarmu saya Roma harajaumu saya saat malomo ni roham di batongon songon nadi banu agijang leom matu hamis darion hanguluan siapari sisa manusia nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami una kami tugut tu pangujunan palua mahami siang pangago ay horo na punara jaon do tagugun rodia sangapos saliling nililing na amin jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata amata di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata mamu di sodakon Tuhan debata buhina Tuhamu jala asima rohana midahamu di dopakon Tuhan debatama buhina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutodim amin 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 amin. Oras may tasalu na. oras Cara na mangihod, yatur ramah. Ha? Oto. Oh.